Красноармейски районӗнчи Еншик Чуллӑра ҫуралса ӳснӗ пӗртӑван Батраковсем вунвиҫҫӗмӗш хут волейбол турнирӗ йӗркелерӗҫ. Йӑлана кӗнӗ ӑмӑрту ҫинчен тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Батраковсем волейбол турнирне Аслӑ вӑрҫӑна хутшӑннӑ тӑванӗсене халалласа вунвиҫӗ ҫул каялла пӗрремӗш хут йӗркеленӗ. Ҫак ырӑ йӑлана ялта пурӑнакансем те хастар хутшӑнаҫҫӗ. Спорт ӑмӑртӑвӗ вӗсемшӗн чӑн-чӑн уяв. Турнир пулассине ялта пурӑнакансем чӗрӗн-сӗрӗн кӗтеҫҫӗ. Эпир вӑл командӑсем килтессӗн хамӑр та хытӑ савӑнатпӑр. Шӳрпе пӗҫерсе ҫитеретпӗр. Хӑш чухне концертсем те йӗркелесе кӑтартатпӑр. Пӗртӑван Батраковсен парнисемшӗн районти вунӑ ушкӑн тупӑшрӗ. Арҫынсен ҫиччӗ, хӗрарӑмсен тӑватӑ команди вӑй виҫрӗҫ. Спортсменсем ӑмӑртӑва ҫулталӑкӗпех хатӗрленни куҫкӗрет. Районта волейболла вылямалли лаптӑксем ҫителӗклӗ. Турнирӑн тӗп тӗллевӗ – ҫамрӑксене те, аслисене те спортпа туслаштарасси. Турнира эпир ыттисене халалласа пилӗк пиччӗшне кашни ҫул ирттерсе пыратпӑр. Ҫултан ҫул командӑсем хутшӑнса пыраҫҫӗ. Хӗрӳ тупӑшура «Факел» ушкӑнри каччӑсем ҫӗнтерчӗҫ. Итмар команда иккӗмӗш, Уют монтаж спортсменӗсем виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнчӗҫ. Арҫынсемпе танах хӗрарӑмсем те тупӑшрӗҫ. Чи вӑйли «Надежда» ушкӑн пулчӗ. Мала тухнисене кубоксемпе дипломсем тата медальсем парса хавхалантарчӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене ҫавӑн пекех хаклӑ парнесемпе чысларӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Оксана Баскакова, Юрий Васильев.